Имавте можност да го искусите Борис Трајковски, бидејќи бевте гостин кај Оливер. Мислам дека само кај Оливер бевте гостин. Како ви се допаѓа салата, амбиентот ќе биде? Sala je lepa, velika, bilo je odlično onda. Trebalo bi da bude i sad tako. Паметам, бидејќи бев таму, кога се појавивте вие на сцената, една наша позната актерка и незините другарки буквално ве граба, ве чапа. Што мислите, зашто имате таков ефект кај жените или кај македонките? Ne znam, pitajte njih. Morate njih pitati. Беше малку од контекст извлезено прашањето со сакате македонско девојче и такви работи. Беше малку извртено. Ma da, ja sam se nešto šalio, pa je tu neko izvuko nešto iz konteksta, ali zašto da ne? Така е. Pa nego šta? Така, секогаш зошто да не. Знам дека еве кажавте дека не ги сакате овие прашања, мајде сега мора. Ви годи ергенскиот живот, тоа е. Ništa ne mora, ništa ne mora. Da, godim. Šteta što život ne traje 200 godina. Каков сте приватно, што сакате по дома да си правите? Privatno ja nisam mnogo zahtevan. Ali konkretno volio bi stvarno da sretnem jednu pravu ženu i da napravim porodicu. Сега да се свртиме конечно на вашата работа. Вие сте професионалец, имате свое студио, си работите. Сакам да кажам, се појавивте на време, што е реткост кај нас. Да, баш. Ве нервирали кога вашите колеги се непрофесионални? Ве нервирали, не знам, некоја си таков однос неозбилен кон музиката? Pa ja mislim da ako bilo ko želi da bude bilo kom poslu uspešan, mora da se postavi dovoljno profesionalno da nikoga ne uvredi. Jako je glupo zakasniti na pres konferenciju, zar ne? Tako da trudim se stvarno da što se posla tiče nemam nikakav kiks i to tražim i od kompletne svoje ekipe, od svih ljudi koji rade sa mnom. Disciplina je nešto što je mnogo važno kada je posao u pitanju. Što opet potpuno opozitno mislim kada je privatna stvar u pitanju. Dakle, ako privatno želite da ste dobro i da se fino provodite i da budete dobri sa svojim društvom, onda ne možete ništa kalkulisati i onda ne sme biti discipline ni bilo kakvih planova. Dakle, za dobar provod ne sme da postoji plan. Дали ќе има пак голема пауза или имате во себе материјал доволно за уште еден следен албум или песен? Kako da ne? Ja sam ovaj album već, da kažem, napravio kao neki suženi izbor od mnogo pesama na kojima sam radio. Radio sam na preko 40 pesama i onda sam lagano sveo to na nivo jednog malo većeg albuma. Umeđu vremenu pišem i neke nove pesme koje me sad opet malo više zanimaju od onih. Opet ću napraviti nešto kombinovano. Планирате некоја соработка со некој, бидејќи мислам дека и немате некој дует? Pa nemam. Znate kako, mnogi nešto žele da snime duet sa mnom, a onda mnogi moram i da odbijem, zbog toga što nekima zaista bi morao reći ne, a shvatam da bi se opet neki ljutili kad bi sa nekim snimio. Za sad je ovako dobro. Вие сепак бевте жири на едно шоу за таленти, мислам, ама немаше таму турбофолк. Го поддржувате тој вид на промоцијата на млади таленти? Ja jako volim da podržim svakog mladog i talentovanog muzičara, pevača, mlade bendove. Volim puno da im pomažem i pomažem. Volim da dam studio kad znam da je neko dobar bend, ako treba i bez para, znaš. Jer je zaista teško danas praviti karijeru. Zvuči nelogično, ali danas u vremenu interneta i svega, kad bi trebalo da je mnogo lakše da se ljudi promovišu, to u stvari ide mnogo sporije, zato što je internet odjednom toliko zagušen sa 1000 nekih talenata i talentovanih ljudi, ali ono što opet izdvaja ljude, to je autorski rad. Dakle, kad je neko kompozitor, kad neko radi svoju muziku, eto, samo na YouTube-u možete naći milione muzičara koji prave kavere. Mnogi od njih pjevaju to i bolje nego od originala, što je naravno neizvodljivo, jer je original uvijek najbolji. Ali jednostavno sa kaverima nikome nisu interesantni. Dakle, mnogo je važno autorski biti originalan, imati bilo šta svoje originalno što ljudi mogu da prepoznaju i da im se dopada. Дали мора да сте тажен за да има добра песна да излезе? Pa ne, mislim da ne. Ne možete reći da je
Tropski bar loša pjesma. Znači ne mora čovjek biti tužan. Bitno je samo da kad čovjek piše pjesmu, mora da bude upravo da kažem, na tom nivou sa svojim raspoloženjem i da radi na tu vibraciju svoje duše. Dakle, ono što tada osjeća, ukoliko ima inspiraciju, tad autor mora da piše ono što zaista osjeća. Zato ovi ljudi koji pišu po narudžbini, da kažem kompozitori, tekstopisci koji pišu, ono dođe neko pa mu naruči 5 pesama, pa mu neko naruči još 3, oni sjednu i to rade zanatski. I onda je to, ajde da se uklopi rima, znaš, da se sve fino može pevati, u stvari takve pjesme i traju 20 dana, to je tako i to se zove hiperprodukcija i ja sam veliki protivnik toga, užasno mi se to ne dopada. Може би затоа и оние што се на песни кои што им се посветило време се толку и поскапи на некој начин. Naravno i naravno da kvalitetna pjesma dugo traje. Na kraju, kad dođete negde posle 10 godina svirati, ako cijela sala peva pjesmu od prije 10 godina, to je veliki kompliment za rad. Очекувате Анđela да се пее на 14? Zašto da ne? Само Анđela. A zašto da ne? Само морам уште, ми рекоа кратка да бидам. Кажете ми нешто за македонската музика. Сте запознаен, имате некој што мислите дека се истакнува? Pa moram da kažem da ne mogu mnogo da stignem, da upratim, ne pratim čak ni našu scenu. U stvari, vrlo sam zauzet. Televiziju jako malo gledam. Pokušavam da nekako ne budem konzument televizije, ali sad opet ne bi bilo lepo, ovde ima stvarno par super kolega koji mi se jako dopadaju i njihov rad, ali ne bi sad bilo dobro da nekoga izdvojim. Ali da kažem da ima par jako kvalitetnih ljudi na makedonskoj sceni. Hvala ви многу. Поздрав за Република. Pozdrav za Republika.